kunesihloko Petros uvuma ukuba uYesu unguKristu. Nanso ke pho ndiyakhona. uPetros uvuma uba uYesu unguKristu. Bangcwele xa sithi ubani nobani esithi usindisiwe wamkela inkosi njengomsindisi, usifuna amehlo wakho wathatha wajongise kuKristu. Kunabantu abangakuxelela uba ndake ndakhonza enkonzweni ethile yaqhekeka, ndakhonza kwethile yaqhekeka, ndakhonza kwethile yaqhekeka, kodwa ndisamile ndithi inkosi ngomsindisi. Zangiqheka kuhle. Abanye bakuxelela bakwaliwa baphuma isibhamu. Hayi nasenza kwaTelkom 2006. Senze itraining yami. Ngilabe 2006 ndilabe eGoogle lethu Z. Njengoba si driver imoto zakho kusekhona uTelkom ungabe lo open server khona. Sebenza phana nje training njengoba sihlaba ku NY1 eGoogle lethu. Ukucawa enkulu phakathi ningazoyibisa ngagama lapha ku main road lapha ngase left. Njengoba ilethe njengoba la cawa imephaya kunexhego elinxibe iuniform yala cawa. Lilele kwinto engathi sisichithi. Into engathi sisichithi lilele kuyo lilele ngohlobo lizimele kanje liphethe umbu. Limane livela nje kanje lidubule liphinde lilale lithi. Liphinde livele lidubule lidubula apha esontweni. Kuxatshelo kuyali. Haleluya. Yebo ngicela amasonto ayaqhekeka. Abantu bayaxabana esontweni. Bahlukana abantu baziphisa ezininzi ngoba inyana ebantwini ingabikho. That is why from the start ungahambi ngokunamathele ebantwini kodwa unamathele kuThixo. Kuthi noma kufika imeko sinjalo uthi uYesu yena useyinkosi. Haleluya. Bakanjani umuntu? Undazibhaqa seniphethe yami. Njengoba ndawusahaze into apha. Kuthi kwathi kuchifi ngaphakathi. Bankosi yami ndingumntwana kathi. Bangabulala umuntu ndisindisiwe. Haleluya. Ngoba umoya omdaka uhambe xa uvuyelela abantu bengathandazi bengahliswi babe baxabana abantu abangahliswi baxabane nabahliswi abangakholwa balwe nabakholwayo uliwe esontweni. That is why from the start tata amehlo wakho wajongise kuKristu. Asibamkelisanga amakhubhu lapha, asibamkelisanga mnumba, kodwa wamkela uKristu, akasoze wakudisappoint abangcwele. Akuphoxa abantu, akujikela abantu. Kodwa ababhali nabafarisi bathatha abantu abanawathele kubo. Hayibo. Angizothixo mina ndingumuntu njengabanye abantu. Eyaba namhlanje uThixo aqabele impilo yami ayincede ayisebenzise uba mandishumayele ayithi loo nto mabakhonze mna. Be careful of igwele lababhali nabafarisi. Haleluya. Khonza uThixo ungakhonza umuntu. Kunesi abantu abaninzi isiphezulu. Ngoba bayasazi sinemali. Qala pha ingxaki yabona ngoba sithi abantu nje basikhonza. Ufumane sebandimi ichief abazethi. Xa kuphelayo unyaka hayi koqokelela imali konikwa. Immediately ndingathi ndiyashenxa ndizecaleni uba umntu uzawuvukela nonyaka mnye. Bandimo bonyuka mna nyaka mna umuntu ngadafika qala. Omnyathi awukwazi unyuka qala because ndimo hlabelela kunawe. Omnyathi ndimo namavesi amakhulu na uliwe. Wabayayazi wokuhlala kwesahlalo ephezulu imali ozayifumana inhle kakhulu. Bangcwele khonza uThixo akusikelele ngezinto ezikufaneleyo ngexesha okulilo ninganamatheli kwigwele labafarisi. Yeah. Ufunda verse 20 verse 13. Thatha amehlo wenu wajongise kuKristu. Abanye bathi andifuna ukulibona isonto. Mfundisi wethu asuka khulelisa intombazana ecaweni. Mfundisi wethu walimaza, umfundisi wethu wenza le. Yeka umfundisi, yeka umvangeli, yeka apostile, yeka thatha amehlo wakho uwajongise kuThixo akasoze wakudisappointa. Haleluya. Funda ke mina. Verse 13. Akufika uYesu emacaleni aseKesareya kwaFilipi. Wababuza abafundi bakhe esithi, bathi abantu ndingubani na mna? Eqala ingxaki. Yabona ngoku uYesu njengoba seke baxelele phezulu. Bahlukana nogwela abafarisi. Ningazifuni izinto ezingenabuthixo. Ningazifuni izithe langazelana into zaphezulu. Haleluya. Naw nxa kefika na uverse number 13 uthi nawo ubuqala ke baqonda ba ingenzeka uba njengoba ndihamba nabo aba
abandazi noba nje make babuze umbuzo abapostile khani ihlale phansi Petros ihlala ngapha Matthew ihlala ngapha hlala ngapha John James ihlala ngapha abahlalisa phansi awusekhona namajuna namaselo Judas Iscariot ngelo xesha Judas Iscariot ihlala ngabahlala pha wabuza umbuzo abantu bathi ndingubani njengoba nihamba nibheke ezimoli nifike nive kuthethwa ngami njengoba nihamba niye emsebenzini nifike nive kuthethwa ngami njengoba nihamba ekuhlaleni nibuyela kwiifemeli zenu abantu bathi ndingubani xa bethethe ayitshona le verse funda ngevesi number 13 akufika uYesu emacaleni aseKesareya kwaFilipi wababuza abafundi bakhe esithi bathi abantu ndingubani namna bathi abantu ndingubani namna akumbuzo nyana womntu verse 14 bathi ke bona inxenye ithi uYohane umbhaptizi yeke bakhomba uYohane bathi hayi bathi abantu waphendula omnye uthi hayi bathi abantu uYohane umbhaptizi siyamazi mozulu wayibhaptizwa uYesu lo wangumlinhloko nguHerode waqhawula inhloko wenzeka yonke lonto le bayamazi ukushumayela kwakhe umvangeli uYohane ukusebenza kwakhe esetshenziswa nguThixo bathi uthi omnye phendula bathi abantu wena nguYohane haleluya wathini omnye phendulana abanye bathi abanye bathi hayi awusoYohane mna ndivile ngapha eBhatheli kuthiwa wena unguEliya kahle kahle hayi mna ndivele ekhaya elitsha uba wena unguJohane uthetha izinto ngezinto bathi abantu ndingubani xa bethethayo ngawo fundi bambi bathi uYeremiya baphendula abanye ngapha kwalanga bathi hayi nguJeremiya lo kahle kahle abantu balanda abantu ababaziyo bebesetshenziswa nguThixo before ixesha likaYesu bathi abantu nguJohane bathi abantu nguJeremiya bathi abantu wena ubani na unguEliya bathi abantu nguEliya bathi abantu nguYohane bathi abantu baqhubeleke uYesu wangamayeki yafunda wathini uYesu mhlawumbi ungomnye wabaprofeti wathi omnye hayi mhlawumbi ngomnye wabaprofeti ngoba uyabonakala wena uba zininzi into ezithethwayo ngawe haleluya funda ke wayesethini uYesu athi kubo enina nithi ndingubani nanko umbuzo ke ngoba wothe ke ndiyayiva lenithethayo abantu bathi ndingubani masibuye kuni ke ngonina nithi ndingubani njengoba ndihamba nani le minyaka engaka niyandazi na nina nithi ndinguba bathi abantu ndinguEliya bathi abantu ndinguJeremiya bathi abantu ndinguYohane nina nithi ndingubani sandifuna ukwazi apha kuni njengoba ndihamba nithi ndingubani haleluya wafike umbuzo kwapostile bathixo hayi ke ngo yasibuza omnye umbuzo lento bathi abantu ndingubani funda mina verse 16 waphendula ke uSimon Petros wathi wena unguye uKristu unyana kaThixo ophileyo waphendula uPetros waphendula uPetros wesa nempendulo enzima kakube Juli wathi wena unguye uKristu unguye uKristu haleluya unguye uKristu afunda nemithini unguye uThixo waphendula ke uSimon Petros wathi wena unguye uKristu unyana kaThixo ophilileyo nanso ke bengcwele imessage esibuye nayo ekhaya ubani nobani udinga uKristu haleluya kunezinto ezifike zibhidisa abantu ngiyabona uma uyabhideka umuntu athi hayi man ingabe ngeke ndaye kwenye indawo uba ndike ndaye kwenye indawo uba mna inkosi yami ndathi hayi man andiyazi man sishumayele njani emhlabeni khona nje le ndlela esashumayela ngayo izinto ubonakala uba ziyatenga mamhlanje ngoba abantu abafuna ukunanjithela ebantwini abantu bamanamathele kuKristu bamazi uKristu haleluya xa ndifikayo kule ndawo leyo bendikuyo ke during the week xa ndifikayo pha ndamamela ndabona uba hayi abantu abamazi uKristu bazi abantu abakhonza uThixo bakhonza abantu uyawuva ngathi makathethe ngumuntu uyamva uba uyamtyatyadula uba hey this is my senior this is my what yixaxa bafana makathethe ngoKristu akananto kuthetha
ndaqonda qoma ndiyajabuka zethi kwenza Nkosi yami kwenzeka ntoni lelizwe ngoba abantu bafakwa abantu bangenwe ngabantu bawumlungu abantu awudingeka ungenwe ngumuntu kodwa ngena nguThixo bakhona abantu abekiwe ngoba bashumayela siyamazi uthatha ibalibani siyamazi kodwa khawutyebe kwindaba kaJehova. Haleluya. Hayi ngisamamele loo nto leyo hayi nayivale ndoda ayamcula hayi this is what wayicula bafuna qoma iyaya lizwi xa ifika ezwini hayi yatheketa phela qoma yini Nkosi yami ingaculi ilizwi ngohlobo ngodlala icula umuntu. Haleluya. Xa ungena umuntu ufika ubone uba Thixo kungena uThixo walapha. Haleluya. Kungena umuntu ofana nawe odla inyama nerice ubonakale hayi uphakama nexhegwazana nentsonga nentshontshobe ngoba kuthiwa hey. Haleluya. Abanye kwezinye ufikelela abapaseji behamba phezu kwabo abantu. Hayi uyazibona lento ethetha ngazo wena ku-social network ziyenzeka. Haleluya. Futhi-ke ngaba ufuna ukubona hayi. Haleluya. IBhayibhile zami ngelo xesha ngisaziphathele nokuziphathela ngela xesha. Sendihamba nje nisongezana khona iboys zabe zingiphathela iyamsinde yakhe iBhayibhile. Haleluya. Kodwa bangcwele xa ufuna uThixo uyeka izinto ozibona ingathi zinhle uthi ndifuna izulu ndifuna usimakade ndakhe Thixo ndilakaselele izulu lakho. Haleluya. Ufuna uThixo bangcwele ufuna uThixo ulangazelele uThixo. Bathi abantu ndingubani ubukho mfana wami. Bathi abantu ndingubani mamonakade. Bathi abantu ndingubani uthi uPetro unguye uKristu. Wena unguye uKristu. Ungumesaya wokudala elindiwe. Ungulokudala kwathethwa ngaye kuprofeta kwincwadi kwi-Old Testament. Bathethwa Isaya kwi-Old Testament. Bathethwa Juda. Bathetha abapostile. Ngawo ubuyeza. Bathi abantu ndingubani. Uyabona ngoku once ke ngoku wafika uKristu. Wafika uKristu. Ukade nje manje siva kuthiwa nguYesu. Hayi nguYesu. Kodwa namhlanje xa ufika kuverse kule chapter le kuMatthew chapter 16 verse number 13 uthi ngoku nguye uKristu. Akabizi uba nguYesu. uYesu ligama linikwa ngunina. Njengomzi wamashiya monakala naye wamnikeza umamakhe. Kodwa eli likaKristu unguye uKristu. Haleluya. Ungothanjisiweyo. Ungonyuliweyo. You are the anointed one. Wena unguKristu. Awusomntu njengabantu bonke. Yes. Haleluya. Baliswana namhlanje uyawufika abantwana bebatha abantwana nami ndabatha abantwana omnye namnikeza igama nathi nguJonathan. Ngoba uJonathan umfana enanimthanda eBhayibhileni wayenenhliziyo enhle. Haleluya solwa mnu. Wena ufumana omnye ndamnikeza igama nathi nguTitus. Ngoba uThixo ngumfana engaziyo eBhayibhileni kodwa xa umamelayo ufika bekhona abantu uthoba nje uThixo hayi nguMikhayeli. Omnye kuthiwe kuthiwa hayi ngubani omnye kuthiwa hayi nguYesu omnye wathiwe kuthiwa kodwa ngeke umfumane uthi umntwana kuthiwe nguKristu lo. Uhamba umhlaba wonke ngeke uyifumane loo nto leyo. Kodwa ungamfumana umuntu kuthiwa nguYesu. Ungamfumana umuntu kuthiwa nguPetros. Ungamfumana umuntu kuthiwa nguNikodimo. Ungamfumana umuntu kuthiwa nguPawulos. Ungamfumana uJonathan. Kodwa uKristu ozomfumana. Taliswayo abantu sothi mabathatha amehlo wabo bawajongise kuKristu bafune the anointed one ngoba nguye bangcwele. Nguye ozasomeleza, nguye otshila izinto. Wenza umzalwana abe nejoy. Wenza umzalwana alangazelela izinto uba nami ndiyafuna ndingayenqeni ubheke enkonzweni nami ndiyafuna uyenza into eyenziwayo nami ndiyafuna udumisa uJehova nami ndiyafuna ufunda izwi likaThixo. Neke ufumane the anointed one uKristu. Hayi umonakalo. Haleluya. Umonakalo ngumuntu njengawo. Haleluya. Ndivamise ukuthi ikhona umuntu wayisitshe sithi hey emntakwethu by family emntakwethu uthethi uba nami ndiwashumayela njengawo hey mani wenze njani. Ndine emntakwethu ndingumuntu njengawo.
bendidla izono nawe apha ngakho uzibona njenza zonke izinto wena uba ungazinikezela enkosini ungamore than le nto kamonakalo ngoba uthixo usebenza from generation to generation ngenhliziyo evumayo. Haleluya. Funda ke verse number 13 14. Bathi ke bona ingxenye ithi 15. uYohane Yeah. Verse 15. athi kubo enanithi ndingubani na. Yeah. Waphendula ke uSimon Petros wathi wena unguye uKristu. Yabona ke bangcwele nathi into ethi ndiyakhona. Akweke sawuqhatha. Never. Ngeke siqhathe. Ngeke inhlobo. Ngoba kuyahlukwana. Yabona ngokuze uthetha lento ubehamba ubheka ngaseGeorgia simazi wahlala nabantu abanjani onceda ngoKristu. Ngomso unyaka ozayo uzawuhlukana uzubakho abaphakathi kwethu uzawuhamba uyosebenza eJoburg yawuncedwa ngoKristu hayi ngomonakalo. Ngalamini uzawuhamba uyotshata utshatele ngapha ecofa imvaba. Ngalamini uzawuhamba uyofumana umsebenzi eNigeria. Ngalamini uzawuhamba urelocate ubheke endaweni ethi into engokunceda ngoKristu. Hallelujah. Now that's why abantu sithi abanamathele kuKristu. Banganamathele esontweni. Hallelujah. Uva umuntu enqome sithi hayi thina sine-branch eziyi-17 kwelethi isonto. Thina kwelethi ibranch sesi-anointa abantu abayi-700. Thina kwelethi isonto sesinento ethile. Kodwa uKristu umephi naye mzalwana akazi. Hallelujah. Angicela omunye umfana mina ngixelela wangixelela leba ngimeme that's why bangcwele sendifuna mase nesifiso sithi ubani nobani makanamathele kuKristu bangcwele ngeke ngakudisappoint. Bona nje uba uyebhekela. Fithi izinto siza ubona uba uyethathela enzulwini nomzalwane ngoba akazilahlela ngacaweni akazilahlela ngamntwini kodwa uzilahlela kobonayo enhliziyweni. Yeah. Hallelujah. Abakhuli ke abazalwana abadlahlela ebantwini. Bawukhasa forever ubona uba imali lomzalwane. Lo muntu manoko nokubana into ebabu 7 years 8 years nokwekhona kodwa ubona uba imali akavukeli. Ingxa yakhe unamathele entwini akanamathelanga kuKristu. Hallelujah. Bona kalugxeka abantu anitshongo bangcwele. But into endiyifunayo abantu mabaphume ebantwini banamathele kuThixo. Hallelujah. Abantu sibathande sibahloniphe siyathandazisana besontweni ngoba kaloku siyashiyashiyana sifike ngokufanayo. UThixo ubasebenzisa abantu ngabantu ngexesha kulilo. Kodwa loo nto leyo sibakhonza abo bantu. Hallelujah. Ubona nje ndinayo ndinikwe nguThixo ngoba uThixo uyamnakekela umuntu wakhe. Hayi uzuyophoqwa ukhathwe ngabantu bathi zaku 1-on-1 thathi anointing oil thathi into ethile thathi salt oil thathi hayi bangcwele uThixo nje yedwa. Bathi abantu ndingubani unguye uKristu. Yeah. Wena ngabe uzasilahlekise ngama custom kuba lo benza imali ngaletshiwa abantu. Benza imali ngale oil. Benza imali abantu uthatha isaka letyiwa umuntu awulithenga ba umnuka pha edorophini alithenge 200 rand isaka letyiwa afika ligubeni iminathi manje nigalela ipisana ezinganya 100 rand ityiwa yawukwenza kula 200 rand yesaka letyiwa belithenge 200 rand yawukwenza ina 5000 to anointing soil namandla kakhulu anointing salt ba wayigalela nje uthi akho kwenzeka kuyaqhatha isikeme esi. Hallelujah. Bangcwele thatha lamehlweni niwajikise kuKristu. Wazi inhliziyo zethu sonke. Wakusikelela ngexesha kulilo. Konke esikudingayo uyawenza. Uhlale emthandazweni, uhlale ekudleni izwi, unamathele kuye ngamandla. UThixo unguThixo athatha ipulpit. Xa igqayo ushumela ubheke emnyango. Ungambamba isandla ungihamba noqhobo. Hamba noqhobo. Bangcwele singazilangazelele lezo zinto. Khonzani uThixo nibe down to the earth. Nithanda abantu nenziswe ngoba ezinto ziyafaneleka kazenziwa ngaba isibuzo umbuzo ba yema noma ungaya uma emasondweni ufika ubona ba abefundisayo akafiki ithi umfundisi ufuna ufika ke sekuzakushumayela ndiqombe ile ndoda sokuthandaza noma oyithandaza thina silapha nje noma oyithandaza ithi bawo ba kodwa ungabuye kwayo uzafika iphela ikhula la kwayo njengoba nina silapha ifike ihlawulela ngoba ngiyithandaza yawo le esondweni sayoshumayela. Kodwa bangcwele ningazilangazeleli into okuzizo kodwa yithi make ndifike ngexesha esontweni. Hallelujah. Hayi ngiyazange into ngithetha ngazo ngozinto zawo. Hallelujah.
Haleluya. Ndiyakuthi ndakuthi akuphela amandla akuphela amandla ivula amehlo bangcwele wabamfama nafika niyimfama namabo nabona bayi man endeyikhale kodwa kuba umkhalela into kanti ukhalela into yonto obudukileyo xa sowufundisa le nto inqandiwe manje ezwini lento enziwa lo muntu kodwa ngoba ufika wayibona inhle iformal uyijongile bo mathixo yafanele kodwa xa sowufundizwe likuxelela izuba awungayenzi into ethile abantu wena ufuna ukukhonzwa uneswe ngaba but izwi lelixelela uYesu Kristu ufuna uba mkhulu makehlabe phansi oziphakamisayo uyawuthonjwa. Haleluya. Hayi bomonakala songaze ushayela icawu ushumayela kangaka yabangcwele ndazizwi. Haleluya. Songaze uthwala ispeaker zecawe ushumayela bapha abazalwane bapha amakhamente noma ngagcwala lendlu ufika abazalwane babe ngakanani kodwa ndazizwi ngikeqanduva lokuphakamisa ispeaker abangcwele. Haleluya. Yonke nje lonto leyo ungayilangazeleli into zakuhlukanisa noThixo. Into zakususa ebuthixweni ungayilangazeleli. Haleluya. Oziphakamisayo uyawuthotshwa. Ozithobayo uyawuphakanyiswa. Haleluya. UThixo uyamuphakamisa umuntu wakhe ihlobo lakhe. Wehle nje wena ubheke ezantsi uthi Thixo hamba nami ndisize ncede ndingakophi izinto endizibonayo abanye abantu ngoba kanti nikophi izinto kanti nikophi into abantu abalahlekana noThixo ngo-2000 ngoba ndabasikizi phansi bathola ngoyiminati endibathela istori uthi bani ukubona ngapha emveni kwesikole emveni kwentombazana imena maye amakhono amabini bamkhulula ishethi bamkhulula ndithi inkosi yami ndasho phakathi ndathi inkosi yami kubi amanyala echithakala umntwana omncane ahamba ekhulula ishethi esikolweni at the age of 14 years so wahamba ukhulela amakhwenkwe esikolweni usendana mbi bangcwele kodwa tata nami ehlokweni ngajokise kuKristu sozanishiye sozanyeke uThixo nguThixo ogqibeleleyo inga uthi mntana mbhuti sorry ndizofunda anzanga kulonto. Haleluya. Bathi abantu ndingubani ndinguye uKristu livangeli seliphethe abangcwele alishumayela imali alishumayela impumelelo kodwa lishumayela abantu banamathele kuThixo ngoba lo simshumayelayo ngophethe impumelelo zethu. Lithi iBhayibheli funani intancu ubukumkani bamazulu zonke ezinye izinto uyazazi. Haleluya. uThixo hayi umuntu. That's why ndiqinisekisa abangcwele uThixo andithandi ngoThixo engamaziyo bamntu. Uhlambulile uThixo wasithwala wahamba nathi. Haleluya. Nditsho ngibona nabantu abasabatshatayo qoma Nkosi yami ngiyabasizela ngoba umtshato ngaphandle kwaThixo asoze usurvive lo mtshato. Haleluya. Ndandiswalo bizule kwaselithetha lithi uba omnye usindisiwe emtshatweni omnye akasindiswanga lo usindisiweyo makangamlahli lo ngasindiswanga ngoba lo usindisiweyo kumele amegephini amele nalo ngasindiswanga. Haleluya. Litsho njalo ngomncizile Nkosi. Awuthi ngoguquka uzethi enonkosikazi ongakhola sithi hayi nahlala mfazi lithi izwi lenkosi ungamlahli ngoba uzawuhlambuleka ngenxa yakho. Haleluya. Abantwana esikolweni yonke nabalisela bakhathele mntana khonzana uThixo abantu abami khona ikhonza uThixo nibayeka abanye abantwana izimbo nemikhwa abayenza esikolweni.